Pirang banwaan sa Camarines Norte, duwang aldaw na nawaaran in supply ng tubig, huli sa ginibong leak repair kan prime water sa main distribution line kan San Vicente storage tank. Uyan report ni Rosie Nieva. Garo mapipirita na mo nang magsara kan sa iyang negosyong car wash si Eliasar kan banwaan ninda at Camarines Norte. In kaso kayang maubos ang tinipon nindang tubig, mayo na sindang mapagkukuanan nin supply. Hasta sa Agosto 17, posibleng magluya o mawara ang serbisyo kan Camarines Norte Water District asin Prime Water Camarines Norte. Kung sa inapektado kaini ang pirang barangay kan daet, hasta sa mga banwaan kan San Vicente, Talisay, Vinsons, Mercedes asin Labo. Apektado talaga kami mga car wash owner. Palagay ko yung water filling kasi dating may water filling din ako, apektado rin. Wala naman akong deep well dito kasi nawasa talaga ang pinang lilinis namin sa mga sasakyan. Ang laundry shop man kung saan nagtatrabaho si Mayan, nag-isip na nin diskarte in kaso dagos na mawaaran ng tubig para da maapektaran ang sa indang negosyo. Walang tubig, puro lang po kami receive ng mga customer. Tapos pag nagkaroon na po, saka po kami mag-ooperate. Ang iba naman na konsumidor, nagbakal na ning tubig asin mga drum na bubugtakan ning tubig ko mo pag-andam in kaso maghaloy pa ang water service interruption. Sa ibong kay ni Pigshare tuman kan Prime Water Camarines Norte na tama na ang duwang aldaw para sa saindang gigibuhon na leak repair sa transmission lines kan San Vicente storage tank. Sigun sa opisina, ang nasambitan ng problema sa linya ang saro sa pighihiling na rason kung taano na apektaran ang supply kan tubig sa saindang mga pigseserbihang lugar. Unang-una, hindi naman po natin ito ginusto na mangyari. So parang ito po ay hindi natin ina-assume na mangyayari. Kasi lalo yung linya po na ito na nagkaroon ng leaks is matagal na po ito. Preparado man subuotan na sambitan ng opisina na i-deploy sa indang mga water trucks para sa distribusyon ng tubig sa mga apektadong lugar. Ini si Rosie Nieva, Balitang Bicolandia.